bwskango to kunu bwskango to ang khaimaya. Khe borok tamo omo hai wngna nangba ang to bono bisas bwle. Khe bisas ni bisingwi tangwi ang omo hai borok khalaina na. Khe ani ang se omo hai bisas wngwi ang se tini omo hai khe odek iko jagwi yakarjago. Tai onyo jon, onyo staff hinkhe, onyo jon hinkhe borok bo omo hai wngnai bwle. Khe jodi oro sasti sajai naya hinkhe, ar pore norokni borokno ang teibo ringna tongo. Aboni se ang mari. A borok khe boro chakri khai? O SDM sodoro no chakri khlai. Bo hai post o chakri khai? Bo UDC, UDC o chakri khlai. UDC o chakri khlaio, abono ang abono iko khlai. A nini quarter hwnkhe boro jaga? Koilani quarter. A chwla ni quarter hwnkhe boro? Quarter ya bo niji sono. Nokni thangna tani nara. Nokni thangtwi habwi thango. Nokni haktwi thangwi thangmani bisingtwi. Koita jora wng abo? 6:30. Office ni thangtwi. 6:30 rok. Gotona bo dino abo? Sonibar ni 1 tarikh o. O, iko, Sonibar ni 1 tarikh o omo hai kothoma. Nwng bor bor chithi rwkha? Ang eko DM o kaisa rwkha, o SDM o kaisa rwkha. Hwnkhe khe chini borok rokno bo bisas ni bisingwi se mohai khalai hwnkhe khe husiar tongbai di jotono. Aboni bangwi ma sakha ta. SDM bai khe nwng male kok da sakha? Sawi ang likhito rwkha, SDM thani ang sankha. Hwnkhe action nana de rok? Action nanai hwnwi sao. Hwnkhe khe ang DM o rwkha, DM o bo rwkha, SDM o bo rwkha. Tabuk borok ani thani kisa request to sano, san phano ang maniya. Hwnkhe ang tini ang rasta phano thwitwng, oro phano thwitwng, borok ano next time tei wngwi mano, ang ekjon chikunsa chakiri, ang ekjon group D chakiri. Ha? Bo bahai khe ang touch khlaimani bani o sori o. Aboni bangwi ang iko khalaio. Jotoi bisas ni bisingo jotono chini chakri khalainai borok rok omo hai wngwi mano. Bisas no aswk ta wngbai jathwng. Aswk no ani samung khe. Nini kwsa khe bor bor chakha? Ani kwsa hwnkhe iko khangaro chakha. Yak iko mo tisai manliya. Aswk no ani iko khe. Doctor o thana nangkha? Doctor o thanani somoi kwrwi ani wngwi tongkha. Somoi ikoi manliya, hwnkhe beton bo maya kho, rang puisa ni bo problem, ni amoni bangwi ang iko doctor o ang khe ko SDM no ang bo khalaio, bo bo SDM no. Ang khe 8 bosor wngkha. Oro mangno? Ang oro mang join khalai. Ani jibono ang 23 bosor Agartala tongkha, kuno iko khalaiya, bo simi no ani sorini task iko khalaio. Office staff bo. Bui hwnkhe office staff bo phano se kuno khalaiya. Bo khe office staff, ang bono dada, dada hwnwi se ringwi tongo. Khe bo o dara, dara hwnmani bisingtwi bihik bwsa tongo hwnwi khwnao, ang mokol bai nukya kho, khwsimi khwnao. Hwnkhe omo hai sao, bisas ni bisingtwi bo ano omo hai se khalai mano, omo hai se baba. Aro 6ta somoyo SDM staff, general section borok thangwi ano akrom khalai. Akrom khalai mane ano bwsak romkha, joto kisu khalainani naikha. Naikha khe ang ogyan hai wngwi thangkha, ogyan hai wngwi thangmani bisingtwi tamo khalaikha borok, bo ano haikhe romkha, haikhe romkha, hwnkhe khe abo phuru ang ogyan wngwi thangkha, ani ama bwrwichwk masa tongo, o ama bwrwichwkno ang chirikhokna naikha, hwnkhe bo ano maaf khalai sidi, office rogo keno ta sadi, hinwi hwno. Hwnkhe bo ani oro bo dukhu mankha, oro bo dukhu mankha, tongmo tang kiri wngya, kiri wngya hwnkhe abono ang sama muchungma khe joto chini Agartala sodoro ba jekunu o chakri khalainai borok rok eko samno bisas khalaiwi kaisa kwnwi nogo haikhe ta hapnani kisa mana. Tamwi mana bo khalaiya, chwng bisas ni bisingtwi teisa omo omo hai khalai wngkha khe samno bisas khalainai hwno. Ekjon ang chikon borok chakri khalai tongo, kaisa o sodor SDM omo hai khalai tongo, jodi SDM song jodi bono action naya hwnkhe ang nongno tei bo jano khnai. A borok no khe, a borok bumung tamo tei bono nwng da ringwi tlang? Ang ringwi twlangya. Bo dorja thok thok khalaio, ar pore ang khulogwi rwkha, sabo hwnwi khulokna swkang hwnmani ang iko, iko kha hinwi sao. Ang omo hai, omo hai se iko khulokka sini wano hinwi sao. Bini bumung tamo? Porbik Lot, abo hai. Bo khe tamo chakri khlai? O, UDC. Ar pore jodi iko omo hai khalai khe, hwnkhe ang iko khatai iko. Aboni bangwi ang bono jodi o office staff ang bono ba SDM jodi sasti nai khe ang boni thani sasti nai ta, naimani hwnkhe. Bini para boro? Boni para Jogindra Nogoro hwnwi khwnao. Acha, hwnkhe nwng hwnkha khe oro ni Ang hwnkhe regular water, oro ang ani para hwnkhe yang Bisramganj, ar pore, Nini nogi bwsai kwrwi da? Ani bwsai kwrwi, ang ekjon, ani ama bwrwichwkno twi tongo, ani bwsarok teibo chakri khlai tongwi baimani bagwi ang saichung. Haiphano ang bono bisas khalaiwi cha nwngwi thangdi hwnkha, cha nwngwi thangdi hwnmani bisingtwi se ano ungkuluk twi omo hai khe rom hwnkhe mophol bo rana naikha, abo se bo ano bisingtwi hotat khe omo hai khalai koi paikha. Bini target khe rape khainani no? Haino ani ama kwrwi hinkhe to khalainani sombhoboto no tongo. Ang tang ulni bwskango to kunu bwskango ang khaimaya. Khe borok tangno omo hai wngna nangba ang to bono bisas bwle. Khe bisasni bisingwi tangwi ano omo hai borok khalaina na. Khe ani ang se omo hai bisas wngkha ang se tini omo hai khe odek kojagwi yakarjago. Tai onyo jon, onyo staff hinkhe, onyo jon hinkhe borok bo omo hai wngnai bwle. Khe jodi oro sasti sajai naya hinkhe, ar pore norokni borokno ang teibo ringna tongo.